keluarlah Siti Aisyah daripada Madinah Al-Munawwarah menuju ke Asyam, lalu kemudian menuju ke Irak. Tujuannya adalah untuk menuntut Sayyidina Ali bin Abi Thalib supaya menyelesaikan kes pembunuhan Sayyidina Utsman bin Affan dengan ditangkap pelakunya. Kedatangan Siti Aisyah dengan Zubair bin Awam dan juga dengan Talha bin Ubaidillah disambut baik oleh Sayyidina Ali dalam perundingannya, dan Sayyidina Ali berjanji untuk menyelesaikan pencarian pembunuhan Sayyidina Utsman bin Affan. Namun ketika dua kelompok ini dalam keadaan berhadapan, yang awalnya bukan untuk berperang tetapi untuk menunjukkan protes atau unjuk rasa kepada Sayyidina Ali supaya menyelesaikan masalah pencarian pembunuh Sayyidina Utsman bin Affan. Namun dalam keadaan genting, dalam keadaan panas, dalam keadaan emosi, salah seorang memulai lemparan panah ke arah tentara Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka ketika dimulai panah itu dilempar, maka berlakulah peperangan. Waktu itu ada pihak-pihak yang tidak menginginkan perdamaian dan tidak mahu untuk kepimpinan Sayyidina Ali diteruskan. Maka mereka itulah yang memulai untuk melempar panah dan menjadikan situasi tidak dapat dikawal, dan berlakulah peperangan tanpa dikehendaki oleh kedua-dua belah pihak, oleh Sayyidina Ali dan juga oleh Siti Aisyah. Katanya di sini, an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala nafa'ani Allahu bi kalimatin sami'tuha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakrah berkata, telah memberi manfaat kepada saya satu kalimat yang saya dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyamal Jamal, masa peperangan Jamal. Apa peperangan Jamal? Peperangan yang dipimpin oleh Siti Aisyah, atau peperangan antara kaum muslimin dengan kaum muslimin, yang satu dipimpin oleh Siti Aisyah, satu dipimpin oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Terjadi setelah wafatnya atau terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan masa memimpin, berlaku fitnah di tengah-tengah masyarakat. Fitnah terkait dengan kekuasaan, politik, sehingga permasalahan yang terjadi di masyarakat berkenaan dengan kekuasaan mengorbankan Sayyidina Utsman bin Affan Dzun Nurain, seorang yang digelari Dzun Nurain, yang mempunyai dua cahaya, karena menikahi dua putri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ruqayyah dan juga Ummu Kalthum. Sayyidina Utsman bin Affan yang dikhabarkan oleh Rasulullah bahwasanya malaikat pun malu dengan Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan yang pernah dipuji oleh Rasulullah, katanya, kalau saya ada anak perempuan lagi, saya akan nikahkan dengan Utsman, karena baiknya dia sebagai seorang suami, bertanggung jawab. Dan ini menunjukkan betapa gembiranya ayah mertua kalau punya menantu yang baik. Kalau punya menantu yang baik. Kata Nabi, serono anaknya itu dikawinkan kepada Sayyidina Utsman bin Affan, orangnya baik, jaga, bertanggung jawab. Menikah dengan seorang putri Nabi meninggal dunia, maka dinikahkan lagi oleh Nabi dengan putrinya yang lain. Kemudian meninggal dunia. Katanya, kalau saya ada anak lagi perempuan, saya nikahkan dengan dia. Sebab orang yang baik, menjaga kepada keluarganya. Sayyidina Utsman bin Affan yang dikenali dengan yang menghidupkan Al-Quranul Karim, yang menyusun Al-Quranul Karim, hidupnya hari-hari dengan Al-Quran, sehingga dikatakan satu hari sekian kali boleh menghatamkan Al-Quranul Karim. Sayyidina Utsman bin Affan. Banyak lagi kedudukan tentang Sayyidina Utsman bin Affan. Itu pun menjadi korban, dibunuh gara-gara masalah kekuasaan.
sahabat Nabi, menantu Nabi, orang mendapat kabar masuk syurga oleh Nabi, dibunuh juga. Dahsyatnya fitnah kekuasaan. Masalah politik. Paham, Tom? Katanya setelah Sayyidina Uthman dibunuh, maka waktu itu dilantik Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah secara kolektif, yakni secara undian. Semua masyarakat umat Islam memilih atau melantik atau menginginkan Sayyidina Ali untuk menjadi khalifah. Dalam keadaan kacau waktu itu, beliau terpaksa menerima keadaan atau lantikan itu, walaupun beliau enggan untuk menerima pada awalnya, karena beliau lebih memilih untuk memainkan peranan keilmuannya dalam berdakwah. Maka dilantiklah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dalam hal ini berlaku fitnah yang tak selesai, di mana di Syam Muawiyah bin Abi Sufyan enggan untuk berbaiat kepada Sayyidina Ali. Disebabkan oleh kerana belum selesai kes pembunuhan Sayyidina Uthman bin Affan, belum dijumpai siapa pelakunya. Maka katanya saya tak akan baiat kalau tak ditangkap pelakunya. Termasuk yang waktu itu terbawa dengan arus fitnah yang begitu dahsyat adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Yang ketika itu bersama dengan Siti Aisyah, Talhah bin Ubaidillah dan Zubair ibn al-Awwam. Ini semua orang-orang hebat daripada sahabat-sahabat Nabi SAW. Tapi bila fitnah berlaku, orang hebat pun juga hanyut. Boleh tertutup untuk memastikan tentang situasi keadaan yang menyebar pada masa tersebut. Banyak golongan orang, belum lagi orang-orang munafik, orang-orang yang suka tukang cocok, yang meletakkan minyak pada api, golongan kaum munafikin, golongan namam yang mengadu domba, yang provok. Termasuk waktu itu Siti Aisyah diajak untuk menuntut darah Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Niatnya baik, supaya keadilan ditegakkan. Namun Sayyidina Ali bin Abi Thalib sebagai seorang yang memimpin, membaca situasi yang ada pada ketika itu adalah tidak boleh untuk menyelesaikan satu case yang mana ada hal yang lebih penting untuk didahulukan. Seorang pemimpin bila berhadapan dengan masalah dan masalah itu lebih daripada satu, maka ia akan mendahulukan yang lebih penting berbandingkan yang penting. Bukanlah kecil masalah pembunuhan Sayyidina Uthman bin Affan. Ia adalah masalah yang besar. Tapi meredam fitnah adalah lebih penting. Sayyidina Ali berusaha untuk meredam fitnah itu dahulu. Barulah akan diselesaikan kes Sayyidina Uthman bin Affan untuk mencari pembunuhnya. Jika fokus kepada pencarian siapa pembunuh Sayyidina Uthman bin Affan, kes-kes yang lain ini akan lebih buruk, akan boleh memporak-porandakan khilafah ketika itu. Namun sebahagian orang menjadi memaksa dan provok, sehingga keluarlah Siti Aisyah daripada Madinah Al-Munawwarah menuju ke Asyam, lalu kemudian menuju ke Irak. Tujuannya adalah untuk menuntut Sayyidina Ali bin Abi Thalib supaya menyelesaikan kes pembunuhan Sayyidina Uthman bin Affan dengan ditangkap pelakunya. Kedatangan Siti Aisyah dengan Zubair bin Awam dan juga dengan Talha bin Ubaidillah disambut baik oleh Sayyidina Ali dalam perundingannya. Dan Sayyidina Ali berjanji untuk menyelesaikan
pencarian, pembunuhan Sayyidina Utsman bin Affan. Namun ketika dua kelompok ini dalam keadaan berhadapan, yang awalnya bukan untuk berperang, tetapi untuk menunjukkan protes atau unjuk rasa kepada Sayyidina Ali supaya menyelesaikan masalah pencarian pembunuh Sayyidina Utsman bin Affan. Namun dalam keadaan genting, dalam keadaan panas, dalam keadaan emosi, salah seorang memulai lemparan panah ke arah tentara Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka ketika dimulai panah itu dilempar, maka berlakulah peperangan. Kalau sudah berhadapan dua musuh ini, tinggal saja start saja siapa yang mula dulu. Orang kalau unjuk perasaan tuh kan, kalau start satu orang saja untuk hancurkan, yang lain ikut sudah, sampai selipar. Kadang-kadang yang yang buat itu mungkin dibayar untuk supaya bikin kacau. Waktu itu ada pihak-pihak yang tidak menginginkan perdamaian dan tidak mahu untuk kepimpinan Sayyidina Ali diteruskan. Maka mereka itulah yang memulai untuk melempar panah dan menjadikan situasi tidak dapat dikawal, dan berlakulah peperangan tanpa dikehendaki oleh kedua-dua belah pihak, oleh Sayyidina Ali dan juga oleh Siti Aisyah. Namun peperangan tidak dapat dielakkan. Peperangan ini dinamakan peperangan Jamal. Apa sebab? Jamal itu artinya onta. Sebab Siti Aisyah waktu itu menaiki onta. Baginda Rasulullah SAW pernah berpesan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib di masa hidupnya, berwasiat kepada Sayyidina Ali untuk menghormati Siti Aisyah, memberikan isyarat atau indikasi akan berlakunya satu hari keluarnya Siti Aisyah terhadap Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan diperintahkan untuk menyikapinya dengan baik. Siti Aisyah pun pernah diingatkan oleh Nabi SAW. Katanya, ada seorang perempuan yang akan memimpin satu pasukan yang digonggongi oleh anjing yang di wilayah namanya, apa nama wilayahnya itu? Bukan Abwa. Ada satu wilayah disebutkan oleh Nabi SAW akan adanya seorang wanita yang akan memimpin pasukan, dan ketika lalu di satu kawasan ada gonggongan anjing. Siti Aisyah waktu berjalan di kawasan itu mendengar gonggongan anjing itu, maka dia teringat dengan kata-kata Nabi SAW akan adanya salah seorang daripada istri-istri Nabi SAW yang memimpin pasukan dan akan ada gonggongan anjing. Maka Siti Aisyah ketika mendengar suara gonggongan anjing itu ingat akan hadis Nabi Muhammad SAW, lalu bertanya kepada orang-orang yang ada sekelilingnya, apa nama kawasan ini? Tidak diberitahukan kepada Siti Aisyah nama sebenar yang Siti Aisyah mendengar nama itu daripada Nabi SAW, sehingga dikelirukan Siti Aisyah daripada kejadian itu. Hada kronologi atau gambaran ringkas berkenaan dengan berlakunya peperangan yang dinamakan peperangan Jamal, peperangan onta, sebab Siti Aisyah menaiki onta. Peperangan itu mengorbankan ramai daripada pihak Siti Aisyah, orang-orang hebat yang gugur seperti Zubair bin Awam dibunuh, Talha bin Ubaidillah dibunuh. Dan yang membunuh adalah bukan daripada orang-orang yang setia dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sudah pesan, jangan membunuh kepada nama-nama disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka yang membunuh adalah pihak orang-orang daripada golongan golongan Khawarij yang menyusup masuk dalam tentera dan memang menghunuskan panah itu kepada Talha dan juga Zubair, sebab dua ini adalah dua orang yang hebat. Tujuannya adalah untuk provoke, bikin marah, bikin emosi kelompoknya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Biasanya kalau ingin bikin marah itu pemimpinnya dihentam dulu, macam kita sekarang pun juga.
Bila pemimpinnya kena, yang lain akan marah. Paham dong? Allah, kalau kita baca sejarah dulu dengan sekarang ini hanya macam terulang. Kejadian terulang, hanya beza orang, beza zaman. Falhasil, peperangan itu pada akhirnya dimenangi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan Siti Aisyah menyesali akan perbuatannya itu. Sayyidina Ali tidak menjadikan peperangan itu sebagai satu hal yang dibanggakan disebabkan oleh karena itu adalah antara orang Islam. Bahkan tidak ada sesiapa yang dirampas pada hartanya sebagai harta rampasan perang, tidak ada. Tidak ada siapa yang dijadikan tawanan. Siti Aisyah dihantar daripada Kufah atau daripada Irak kembali ke Madinah diiringi dengan sekian ramai tentera untuk menemani Siti Aisyah kembali ke Madinah secara terhormat, bukan sebagai tawanan perang atau orang yang kalah dalam peperangan. Karena dalam peperangan orang Islam dengan orang Islam tak ada siapa menang, tak ada siapa kalah. Dua-dua dirugikan. Dalam peperangan antara kaum muslimin, karena peperangan antara orang Islam dengan Islam melemahkan kedua-duanya. Ala kullin, ringkasnya adalah kata Abu Bakrah mengatakan, saya mendengar kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberi manfaat kepada saya pada peristiwa perang Jamal. Perang Jamal yang saya ceritakan tadi itu, Abu Bakrah tidak ikut dalam peperangan itu. Apa sebabnya? Sebab yang memimpin peperangan waktu itu adalah Siti Aisyah. Abu Bakrah waktu berada di Madinah. Abu Bakrah tak mau join. Apa sebabnya? Saya mendapat manfaat daripada kalimat nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat saya berhadapan dengan peperangan Jamal. Saya mendengar hadis Rasulullah di masa hidupnya Rasulullah. Beliau mengatakan bahwasanya Persia itu melantik anak perempuan rajanya yang meninggal dunia untuk menjadi pemimpin. Nabi mengatakan tidak akan berjaya satu kaum yang melantik urusan pentadbiran mereka yang dilantik seorang perempuan. Maka di saat peperangan Jamal itu dipimpin oleh Siti Aisyah, Abu Bakrah ingat kepada nasihat ini yang memimpin perempuan. Maka Siti Aisyah, Abu Bakrah tidak ikut dalam peperangan tersebut sebab Nabi mengatakan tidak akan berjaya, dan memang pada akhirnya pun peperangan tersebut dimenangi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Apa maksud daripada tidak berjaya satu kaum yang melantik urusan pentadbiran mereka seorang perempuan? Ini menjadi pembahasan panjang lebar di kalangan para ulama. Boleh tidak melantik orang perempuan menjadi pemimpin negara atau pemimpin wilayah atau yang memiliki kuasa dalam pentadbiran sektor-sektor tertentu? Di dalam sejarah mungkin kita melihat adanya Ratu Balqis mungkin yang pernah berkuasa di Yaman dahulu dengan pentadbiran yang bagus dan maju. Jadi bagaimana kita nak memahami bahwasanya tidak akan berjaya satu kaum yang melantik urusan pentadbiran mereka seorang perempuan? Ulama mengatakan beberapa penafsiran. Yang pertama, yang dimaksudkan tidak akan berjaya itu dalam urusan dunia dan akhirat. Ada kalanya pemimpinnya itu perempuan boleh berjaya di dunia saja, tapi tidak di akhirat. Kenapa tidak di akhirat? Sebab di dalam Islam yang dilantik untuk menjadi ketua pentadbiran negara itu laki-laki. Kalau yang dilantik perempuan, maka menyalahi kepada undang-undang syariat yang memerintahkan laki-laki yang menjadi ketua atau pemimpin negara. Apa bezanya laki-laki dengan perempuan? Bila kita berbicara tentang apa perbezaan laki-laki dengan perempuan pada kedudukannya di sisi Allah, tidak ada beda. Sama-sama makhluknya Allah, bezanya jantina saja. Tetapi kalau dalam tugasan, ada bezanya. Laki-laki wajib bagi nafkah, perempuan tidak sebaliknya.
laki-laki boleh menjadi wali dalam pernikahan, tidak sebaliknya. Laki-laki auratnya itu daripada pusar sampai lutut, perempuan tidak begitu. Laki-laki tidak boleh putus dalam sembahyangnya, perempuan boleh ada putus bila berada dalam keadaan uzur. Perempuan wajib taat kepada laki-laki sebagai suami pada penghormatannya, tidak sebaliknya. Dan perbezaan itu pada tugas, bukan pada kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-binyah, bentuk fisikalnya pun laki-laki dengan perempuan tentunya berbeza. Sementara urusan pentadbiran negara ini adalah memerlukan kepada kekuatan, memerlukan kepada safar, memerlukan kepada gerakan yang banyak, yang ini mungkin agak sukar untuk dilakukan oleh perempuan bila dalam situasi-situasi tertentu. Faham tuh? Tapi bukan bermakna perempuan tidak boleh untuk memegang satu jawatan. Siti Khadijah itu adalah seorang jutawan pada satu ketika dahulu, ada anak buah. So dia umpama macam manajer dalam syarikatnya. So dia ada anak buah. Dia jadi pada perniagaannya. Jadi pada bahagian-bahagian tertentu diperbolehkan perempuan itu untuk mengurus tadbir, tapi dalam kepemimpinan kenegaraan atau sektor-sektor yang melibatkan pentadbiran, melibatkan orang ramai, maka dalam hal ini mestilah laki-laki yang dilantik untuk mengurus tadbir. Pendapat yang kedua mengatakan bahwasanya tidak berjaya satu kaum jika melantik urusan pentadbiran mereka seorang perempuan. Maksudnya kebiasaannya begitu, kebanyakannya begitu. Tapi bukan bermakna sama sekali tidak berjaya, sama sekali tidak boleh sukses. Ya, ada kalanya pemimpin yang dipimpin oleh perempuan boleh berjaya, tapi ia tidak menjadi satu kebiasaan. Pada kebiasaannya tidak. Maka penafsiran hadis ini ketika mengatakan tidak akan berjaya satu kaum yang melantik pemimpinnya daripada perempuan, merujuk kepada kebiasaan atau kebanyakan. Ya, jadi ini berbicara tentang secara umumnya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan berjaya satu kaum yang melantik urusan pentadbiran mereka daripada kalangan kaum wanita atau perempuan. Hadis ini yang menjadi satu ibrah bagi Abu Bakrah untuk tidak join dalam peperangan Jamal karena yang memimpin waktu itu seorang perempuan, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Nah, gerak. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.